Nangli nangjakong tang-o puta, nangli law along nangli ingtangte. Labang chinine helang, nangli sanga bosta rung aret, gym dam aret. Lale nangli kangtang kali. Nangli jongsi la-an akangtang, la-an akangsak pulo tangte pi apotlo nangli longle apot ta ingthan ahedet ken. Laso kangthan ahe ajok ke pini Uttar Borbil along ke bang pilo deputy chairman ta bang nangmantan kente. Pithu labang ke dak local MLA Dorsing Ronghang ta amei karthuthe, la-an ajakong the-ulo pu an chichinine je. Dak keche aso atum longle nam longle pu alamthe isi ta Dorsing Ronghang ke hai ta ningje hai he. Ta. Pini nelitum nangkahumri abang ke lake PGR VGR longle pu rat aphan paklanglo, Karbi Anglong rat aphan nanglitum ta theklongpo la-an adang ta non lasonthot si la Uttar Borbil along ke, non ta la Uttar Borbil area lo ho. Dak pini Kangki Ingti arong lapen Dighulipar, Borbil, lahenlo, lasonthot lo aphrang ke. Grazing pulo tangte lasonthot lo, lasi grazing pu ahormu ke lasonlo jo. Hem avelo. Sa halabangso grazing a-reserve abang ke pini ke ha Bangladesh pen kevang 450 family atum aphan si dim kechok. Kepeksi atum aphan land patta, permanent settlement land patta kepithu. Sa ilitum dak ha pirthe keplang pen Karbi pu kachipu pen itum non ande mena permanent settlement mane longle abang patta, land patta abang avelang. Periodic patta non anta itum Karbi atum avelang. Dolo, Sixth Schedule ateng pen abang itum aphan aram nangpilo. Sa labangso patta, labangso aram abang ke pilo Bongo Sena RSS atum abang nangvar pichor amat ilitum abang ke halabangso aron abang nangpavepidet si ilitum abang ke, ilitum abang ke non abang mena Karbi atum aphan si pini refugee a-type si itum aphan nangpinchonglo. Ilitum aphan nangpinchong kosonlo? Ilitum dak kedo barim dak council kachari atum ta ilitum a-Karbi atum lo, a-CM ta ilitum a-Karbi lo. Seta ilitum a-Karbi atum abang ke patta avethu. Ha Bangladesh kevang pen tho, ha Bihar pen kevang atum tho, apatta abang dothulo di. Lasi lahai apatta kipi ke authority council atum. Seta pini Karbi atum heta neli ningjelo solam, heta ningjethulo. Labangso alam neli kipu dam abang ke Karbi atum jongsi patta selamji pulo tangte 40,000, 50,000 pinangji pulo. Patta isi keselamji aphan si nangli miyadi patta keselamji aphan. Te Karbi atum along 40,000 konat tangka lake dopo? Un-elo lake. Akai seta patta keselamji aphan abang latum ke matha masi un-elo. Labangso patta keselamji aphan jongsi nang kopine kechejor thunang pulo tangte patta selamledet si kemenlo. 40,000 pithe lalak te pine si kene klem churong nangkokpo. Lasi neli pu dam abang ke la PGR VGR alongle ke lake Karbi lapen Inglong aso atum adim. Dak ke Bihari, Bengali, Muslim, adi, pilopo, Nepali. Pen lahai atum ke dak patta selam un-e, non-tribal atum ke dak patta si masi selam un-e. PGR VGR alongle ke selamji pusita Inglong aso atum masi ladak ke land patta pi-un choji. Sa non abang ke keparlinthu. Karbi atum aphan ke longle patta pithuthe PGR VGR alongle sitame. Ladak ke forest alongle, PGR VGR alongle pu eviction asai si klemthu. Sisa non dak Uttar Borbil along abang ke labangso eviction asai abang klem hai he. Keklemji kali si permanent. Dak permanent alongle apatta si pithu. Ahem adung anta abang keche aso atum si longle apatta dothu-et. Hala mena Karbi atum abang ke alangli aphi kedun atum anta ahem alongle apatta doma ema lanta non na chinila. Alangli aphan vote kejok atum la BJP along vote kejok atum ta longle apatta doma ema lanta chinila. Seta bang Uttar Borbil along adon tili nangli nang ta patta lake do-et latum ke permanent patta. Komatlo permanent ta patta pi ke Karbi Anglong Autonomous Council lo. Lasi neli kipu dam abang ke border along alongle, dele longle kali. Nagaland, Meghalaya, Kaziranga, Kohora, hala dele border kalilo, border alongle ke dak Uttar Borbil along bang keche aso atum. Dak na ilitum PGR VGR along nangthi-etlo pulo tangte border alongle kethi na susil lo. Ehem aro si bang nangluchok si bang nangcherai pi pulo tangte lake border along alam ithan dam jok pulo lo gente. Lasi Tuliram Ronghang pulo. Bangladesh pen kevang atum aphan ke longle patta dak longle lapen itum atum illegal. Illegal, komatsi illegal lo? Te patta kepi komatlo? Nagaland asor tong patta kepi mante atum illegal patta pu. Non dak ta sonak thaklo. PGR VGR alongle along non patta sela atum ta illegal pu nanglitum declare sira oi. Dak ta declare sira oi. Uttar Borbil along 450 ke family atum kevangcheng. Lapen non kedobom dak 17,000 a-voters do. Bangladesh pen kevang a-Bongo Sena akeche aso atum. Latum aphan prapjin pen nangli illegal patta declare eviction akasai klem mo. Pi apotlo klemkledet ke ante. Lasi patta, illegal patta ingthanji pulo tangte neli hem adung vangoi. Non la PGR VGR along lilong keklem atum. Dak vangoi neli hem adung. Nangli jongsi patta kangthan asai klem ingtung ret pulo tangte, dak vangoi ho, Uttar Borbil atum dak chethan nang. Lapen nelitum nangli jongsi ako ingthan haihe, illegal patta lapen Bangladesh pen kevang Uttar Borbil Thelangpi along kedo keche aso aphan jongsi nangli patta ingthan haihe pulote nelitum aphan chiklo jon pho nangpinoi apor. Nangli hem kedo, nangli hem adung kedo akeche aso, Bihar pen kevang akeche aso, Nepal pen kevang akeche aso, an aphan nelitum chiklo jon pho angbong nelitum patta ingthan lorpo, cancel lorpo. Lason thakthak si Dorsing Ronghang kehai ta nangli ta ningje haihe, klem haihe pulo tangte nelitum chiklo jon pho angbong nangli keklem haihe asai an nelitum klem tekang-etpo. La chiklo jon pho angbong nangpinoi nelitum aphan apor. La pulo tangte rat ta nangchinipo komatsi ahok keklem kalima. Lasi Dorsing Ronghang ta nangli ingtang aret, lam kangtang ningje rat ke ale ave. Lapen Tuliram Ronghang ta sang bosta rung-o pule lale kangtang aretji kali lake. Law abang chini nanghelang. Nangli nangjakong ingtang-o puta, nangli law along nangli ingtangte. Labang chini nanghelang. Nangli sang bosta rung aret, gym dam aret, lale nangli kangtang kali. Hala law henlo pirthe kangtang. Law jongsi nangli chinine pulo tang gym mane nangli nangjakong the ta ale ave lake. Lasi aphrangsi ke law aron chini nanghelang. Nangli jongsi la-an kangtang, la-an kangsak pulo tangte pi apotlo nangli longle patta ingthan haihedet ke ante. Laso kangthan haihe ajok ke pini Uttar Borbil along ke bang pilo deputy chairman ta bang nangmantan lo ke ante. MAC nangmantan lo ke. Komatlo jakongpi ke? Jakongpi ke nanglitum Congress lapen BJP atum lo. Nangli ta Congress dosi CM nangmanlo, EM nangmanlo. Non ta nangli BJP ta nangli si CM lo. Lasi nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ke Karbi akhei mate Inglong aso akhei aphan le keklempi kali pu angthek abang ke ladak Uttar Borbil along pensi nelitum angthek theklong daklo. Lapen non neli kepachini dam abang ke, lasi prapjin pen CM Tuliram Ronghang la Bangladeshi pu alam kaningje pen apot dak Uttar Borbil along ta prapjin pen inquiry vangsi la non tribal atum aphan, Bangladesh pen kevang akeche aso atum aphan prapjin pen longle patta ingthan nangpo. La-ansi neli alangtum aphan neli kepachini dun.